selle podcasti on sinuni toonud Mavest. Kevadele vastumines on kõige olulisem ilmastikuga sobiv riietus. Hoia strateegilised kohad soojas, hinda mugavust, vastupidavust ja nähtavust. Valmistu selleks aegsasti ja vaata üle oma rattariiete garderoob. Kui riietus vajab uuendamist, siis Mavest koos Santini täiesti tutika kevad-sügis kollektsiooniga on sulle abiks. Vaata ise järgi www.mavest.ee. Aga me saamegi vaikselt pihta alustada Rattavärk podcasti järjekordse osaga. Täna külas siis Markus Pajur, tšau! Tervist! Ma saan aru, et Belgias on siis sinu asukoht hetkel. Jah, koondise majas Alteris. See on väga huvitav, räägigi sellest koondise majast. Ma ei tea, kas see on avalik informatsioon või järelikult on, kui ratturid seal sees on. Mis maja see selline on ja miks te seal olete? See on siis koondise maja, mis on võetud pikemaks ajaks, nagu ma aru sain. Ja see maja oli siis 2021 aasta Levopro maja. Ja suht suur maja, et meil on siin praegu 17 inimest vist sees, et ruumi on kõvasti. 17 inimest, see tähendab siis, et terve Tartu 2024 meeskond ja kedagi veel siis või? Jah, staff ja mõned juuniorid on ka. Ühesõnaga, no sinul on hooaeg juba täie hooga lahti läinud, nagu ma aru saan, et te alustasite juba siin veebruari peaaegu, et keskel Aafrikas tuur Duvrandaga ja siis mõned ühepäeva sõidud ja olümpiatuur siis otsa, mis oli eelmine nädal siis, eks ole? Et kuidas sa ise enda hooaja algust taas siis Tartu 2024 meeskonnaga üldse nagu korda läinuks loed või kuidas sul endal tunne on? Ma ütlen, et ma ei oleks arvanud, et need võistused nii rasked on. Alustades siis randa tuurist 8 päeva altituudil. See oli uus kogemus. Ma pole varem altituudil võistanud. Tegelikult oli seal võimalus ka tulemus teha, aga natukene esimesel etapil tegin veasprindis ja edasi oli liiga mähine meie kõigi jaoks, et see oli rohkem nagu ettevalmistav võistlus lõppkokkuvõttes. Ma näen, et esimesel etapil oled siin 12 olnud ja siis pärast on nagu ei ole nii ette otsa enam asja olnud. Jah, see on neljandal etapil. Ma ka tegelikult võtsin ennast tõusude või kõvasti kokku ja ma sain esimestega üle, aga mida ma kaardi pealt välja ei lugenud, oli see, et finish on kilomeetrise tõusu otsas. Ja siis ma olin vist lõpuks 19 või midagi sellist. Kuule, ennem kui me lähme selle hooaja juurde, siis nagu ikka ma tahan korraks käia tagasi minevikus ära, et ma ise panin nii-öelda alamaha 2015 aastal ja mina siin väga palju sellest ajast nagu ei mäleta, sest sa olidki siis piisavalt ikkagi tatt vist, et sa väga ei võistelnudki seal kandis, kus mina võistlesin või seal vanuseklassis nii-öelda. Aga räägi veits sellest, et kuidas sina üldse jalgrattaspordini jõudsid ja jah. Põhimõtteliselt tänu vanematele, et sõitsid harrastajatena maratone ja siis ma tahtsin väga kaasa nendega minna, sest see oli mingid lastevõistlused. Sellel ajal oli vist Elian selle nimi, ma arvan. Ja siis 2010 aastal äkki oli see, kui nad viisid mind esimestele võistlustele, korralikudele, sellist Team Rattobot Cup. Ma hakkas kohe hästi minema, ma olin kohe poodiumil. Ja siis hakkasin järjest võistlema kõik need Team Rattobot Cupid ja see Elioni sari. Ja siis mingi hetk tuli veel maantavõistlused ja siis läks nagu juba loomulikult.
kas sa olid kohe algusest peale hea , ma mõtlen siis jah , sa ütlesid poodiumitel küll , aga kuidas sul läksid nii-öelda , ma ei tea , ütleme M14 , M16 , M18 , kus sa siis Eesti mastaabis või Eesti mõistes olid nagu seal levelil ? ma olin põhimõtteliselt 10-aastasest saadik kuni , kus ma siis olin M16 viimane aasta , ma olin igavene teine . et kogu aeg oli keegi minust tugevam . ja kes need aga ma tavaliselt arvan , olid ? et seal oli alguses oli Joosep Käit oli kõige nooremana , siis olid Karb Grand Premetid ja Karmo Kutserid ja enamus või noh , põhimõtteliselt keegi vist neist enam ei sõida , aga tollel ajal ilmselt tänu sellele , et nad olid must suuremad , siis ma jäin neile alla jah . Kuidas juuniorite eas läks ? M16 viimane aasta ma hakkasin tegelikult võitma , siis ma võitsin vist 16-ikad ja juuniorina ka ma juba selles mõttes suutsin võistlusi võita , et juuniorina jah , ma sõitsin rohkem baiki , et ma maanteel sõitsin äkki , ma sõitsin Roubaix'd ja vist mingit tuuri Belgias , aga pigem vähe . et paigis läks mul hästi , ma sõitsin isegi juuniorite UCI kategooria võistlusel ennast poodiumile Rootsis ja isegi ühe võistluse võitsin . et muidugi ma tahtsin endast palju rohkem , aga ütleks , et tegelikult see oli hea , et jäi nagu isu sõita . aga kust siis tuli või millal nii-öelda see plaan , et sa hakkad tõsisemalt või tahad tõsisemalt jalgrattaspordist kuhugi jõuda ja professionaaliks saada ? väga noorelt hakkas mul , ma arvan , et ma olin M14 juba täiesti veendunud , et ma tahan profiks saada . ja see ei muutunud nagu vahepeal . aga siis sul läks selles mõttes kõik suhteliselt või vähemalt kõrvalt vaadates valutult ja plaanipäraselt , et kas ma saan aru , et sul esimene aasta nii-öelda juunioritest väljas oligi siis kohe Tartu 2024 meeskonnas ? see oli niimoodi tegelikult , et ma alustasin seda hooaega jällegi keskendudes maastikule , aga poole hooaja pealt ehk siis oli äkki maikuu keskel . ma siis otsustasin jah , et tahaks maanteele keskenduda ja Rene pakkus mulle selle võimaluse sõita Tartu tiimis siis ja Aga räägi natukene seda tagamaad , et ütleme , et kui sul see moment tundus veel hooaja alguses , siis vähemalt , et maastik on see , mida sa teha tahad , siis kuidas ja mis pani kaalus need kasutegurid nii-öelda maantee rattaspordi jaoks ülesse ? ausalt öeldes tegelikult ma teadsin hooaja alguses juba , et ma tahan maanteed hakata sõitma . aga mul olid mingid maastikuvõistlused juba plaanitud ja ma olin sellega nagu hooaega alustanud põhimõtteliselt ainult maastikusõites . aga need põhjused olid enamasti need , et mulle meeldis esiteks grupiga trennis käia . ma olin maanteekoondisega laagris ja seal ma sain nagu aru , et üksinda baiki sõita on natuke keeruline , et mul ei olnud väga palju siis teisi maastikusõitjaid , kellega ma sain koos käia . ja jah , sain et ka väga aru , et huvitav . maastikul on kõvasti keerulisem saada professionaaliks ja hakata mingisugust palka ka teenima , et võib öelda , et reaalsus jõudis nagu kohale . see on väga huvitav , ma ei ole kunagi selle peale mõelnud jah , et kui sa baiki sõidad , siis see on palju nii-öelda antisotsiaalsem tegevus kui
kui maanteegrupisõit nii võistluse ajal kui ka trennis tegelikult, et see on väga huvitav nurga alt selle asja välja toomine. Aga kas sa täna igatsed ka paigiga sõitmist või võistlemist nii-öelda või mõtled, et vahest, et äkki oleks võinud teist rada minna ka või? Ei, ma ei ole kunagi kahetsenud seda otsust tegelikult. Eks ma minusin ikka väike tükike seda paigi meest, et selles mõttes, kui ma olen Eestis, siis mulle meeldib vahepeal minna ka paigiga või tsüklokaga sõitma ja sest vahelduseks maanteel on see tegelikult mõnus ja kui on võimalus, siis ma ei näe, miks seda ei peaks tegema. Aga kuidas sul see üleminek siis nii-öelda paigilt otse siis kontinentaalmeeskonda, selles mõttes ikkagi profimeeskonda ja profikalendrisse läks? Sellel aastal tegelikult oli amatöörtiim. Okei, minu paha. Aga see läks kõik väga lihtsalt ja loogiliselt, kuna nagu ma ütlesin, siis ma olin nendega tegelikult laagris juba mitmeid ja mitmeid kuid olnud. Ja Rene natuke muusis ka mind, et kui tekib huvi maanteele tulla, siis ma olen tiimi oodatud. Et ma, jah, see kuidagi tuli väga loomulikult lõpuks, see üleminek. Ja siis sellel samal aastal Euroopa nii-öelda meistrikatel sa tulid neljandaks ka veel, et see ka tõenäoliselt andis mingisuguse ekstra boosti enesekindlust, ma kujutan ette. Sellel aastal ei tulnud. See 2019, kui ma ühinesin, siis Rait sai pronksi ja neljas olin ma sellel järgmisel aastal 2020. Davai, Aga ma olingi valesti selle peal. Ühesõnaga, okei, 2019 selle pärast ei näitagi siin Pro Cycling Statsis, et sa oled 2020-st alates. Okei, aga kuidas siis see aasta läks, jah, millal lähme selle juurde tagasi? 2019 oli väga selline aasta, kus ma sain väga palju õppida, kuna meil oli tiimis Norman, kes võitis väga palju võistlusi ja ta oskas sõita väga palju, väga erinevaid võistlusi väga hästi, et sealt oli palju õppida ja samuti nähes, kuidas minu vanune mu sõber Raiter Euroopa meistrivõistlustel pronksile tuleb, siis ma sain aru, et kõik on võimalik. Ja ise ma nagu mingit suuri tulemusi sellel aastal ei teinud, aga jah, ma tulin tsüklokrossi Eesti meistriks 2019 aasta lõpus eliidis, mis oli suur üllatus. Okei, kelle vastu sa siis sõitsid? Martin Loo Okei, oli jah, teine. siis see ei ole paha võit. Jah, et see pole küll mingi ulme tulemus, aga tegelikult see oli nagu väga tore võit ja andis emotsionaalselt palju juurde. Aga kerimegi siis sinna 2020 aastasse, kus ma ennatlikult juba hüppasin ennem, et see hooaeg tundub nii-öelda pro-cyclingu järgi vaadates sul kõige mehisem just selles mõttes, et siuksed ühekohalisi numbreid siin resulti listis on nagu kõige rohkem, ehk siis jah, kõige välja paistvavad ongi see sama euroopakate neljas koht ja siin ka palju mitmeid teisi poodiumi kohtasi nii-öelda mingisugustelt poolasõitudelt ja värkisärki, et mis see aasta juhtus sinuga või kuidas minek hea sai? Ma arvan, et kõik algas juba ettevalmistusest, et esiteks ma tegin endale selgeks, et tegelikult on mu sprint kõige tugevam külg ja ma pean seda arendama ja seda võistlustel kasutama hakkama, et see on see asi, mis millega on mul võimalik häid tulemusi teha. Ja tolla aegne treener Toms Flaksis tegi mulle selle pealt põhimõtteliselt plaanid ka, et
hakkasingi rõhku panema sellele, et ma oleks finishites kiire. Ja sest ma teadsin, et mul tegelikult vastupidavus ja muud asjad on olemas, et sinna finishisse jõuda. Ja kui võistlused hakkasid, siis kohe alguses päris nagu ideaalselt kõik ei läinud. Esimesel poole tuuril kukkusin, siis aitasin Raitu lõpus. Aga nii kui ma esimese enda võimaluse sain seal samas Poola ühepäeva sõidul Kutšermannil, siis ma tulin teiseks ja see andis kõvasti moti juurde ja näitas, et olen õigeid otsuseid teinud ja panin samamoodi edasi. Kõlab hästi, aga sa oled selles mõttes hästi huvitav võidusõitja tüüp ka nii-öelda, et Pro Cycling Stats väidab, et sa oled 1,84 pikk ja 72 kilo, et selle kohta sa peaksid justkui minema ka mäge ja et sprint on ja et see peaks sulle pakkuma palju võimalusi nii-öelda siis saada mingise väiksema pundiga üle ja siis sealt pärast kõik ära karistada. Kuidas see reaalsuses välja näeb ja kas see ongi nii-öelda sinu taktika ja võidusõitu tüüp või? Jah, ma saan küll tõusudest üles. Aga see tõusud peavad olema pigem ikkagi lühikesed. Et ma, kui tõus on üle 8 kilomeetri, siis mul läheb ikka väga raskeks. Aga see 72 kilo tegelikult enam pole päris õige. Et ma olen suuremaks läinud ka selle põhjusega, et tegelikult need võistused, kus ma hästi tahan sõita, kaal nii palju rolli ei mängi, või pigem on jõudu vaja. Et siis ongi klassikud või siis ka väiksemate mägedega võistused, et isegi kui ma olen paar kilo raskem ja mul on jõudu rohkem, siis ma ei kaotu selle pealt. Absoluutselt. Mis su praegune võistluskaal siis nii-öelda on või ideaalne võistluskaal? Ja, ma pole kaua aega kaalunud, aga viimati ma olin 76. Okei. Ideaalis võib-olla oleks kilo kergem, midagi sellist. Ja, siis sealt tuleb ikkagi selles mõttes arvestatavad powerit ka juurde, eriti kui nii-öelda klassikute tüüpi võidusõitja tahad sa olla, aga siis selle sama aasta pealt ja selle tõenäoliselt siis selle euroopakate tulemuse pealt ma kujutan ette, suuresti tuli sulle ka leping siis Arkea Samsic meeskonda. Räägi natukene, kuidas see protsess oli ja kuidas ja kui suur üllatus see sulle endale oli, et sa saad juba astme üles astuda nii-öelda. Ma ei väga selles protsessis ei olnud, mis mul siis nii-öelda manager, millega manager tegeles või millega Rene aitas, et ma teadsin, et seal mingid tiimid on, kuhu võib olla, kui jopab saan, aga tõsisemaks läkski kohe suht jah, see Arkea Samsicuga, et ma käisid meil päev enne EM-i käis spordidirektor, keda Jaan siis teab, käis meil majas, me käisime väljas ja siis Rene ja Jaan rääkisid selle Arkea spordidirektoriga. Prantsus keeles, ma ei saanud mitte sõnagi aru, aga igastas lõpuks Jaan ütles mulle, et nad üritasid moosida, aga et nad pigem ei taha nii noored mind võtta ja aga et vaatame, kuidas euroopakad lähevad. Ja siis ma võtsin neil põhimõtteliselt kodu euroopakatel 4. koha ja pundiga finish ja mõned päevad pärast seda mu manager Joona Laupe helistas mulle ja ütles, et leping on olemas. Ei ole paha ja siis sul endal oli selles mõttes süda rahul, et siis kas see oligi kohe siis 2-aastane leping nii-öelda? Jah, Neopro leping see 2 aastat.
just , just , just , ja siis nii-öelda tiim Arkia Samsic on siis Pro Continental ehk siis ta ei ole World Tour , aga ikkagi on tegemist ju väga kõval tasemel meeskonnaga ja seal on ka maailmaklassi staare , sinagi sõitsid selle Kolumbia tüüp , kes ma ei ole teda , jah , Nairo Nairo Quintana Quintanaga , Warren Baguil , eks ole , seal on veel mehi , kes on tugevad värki-särki , ehk siis ikkagi sa said korralikku , väga korralikku tiimi , räägi mulle sellest kogemusest . jah. Tiim väga korralik, esimene laager oli selles mõttes ma olin päris ärevil, ma ei osanud midagi väga oodata. Ja nagu tead, siis olid juba siis olid suured tähed, et Nairo Quintana ja Warren Barguil nagu enne öeldud. Aga läks suhteliselt ladusalt alguses, ma ütleks, millega mul oli probleem, oli prantsuse keelega, kuna ma ei olnud väga õppinud seda, siis sellega nagu olid mõningad probleemid. Ja samuti tegelikult esimene aasta ma sain treeningutega päris mitu korda aasta jooksul üle pandud. Et jah. Kas see Ei. tuli pigem kartusest , et sa oled äkki liiga halb või kas oli halb treener või mingisugune pinge peal , et tee rohkem trenni või kuidas sihuke asi juhtub esimesel profiaastal ? Ma arvan, et ma ise tahtsin ka endast liiga palju ja ma ei kuulanud enda keha väga. Et selles mõttes, eks see oli ikkagi enamasti minu viga. Muidugi treener pani mulle ka korralikud mahud, aga jah, ma oleks pidanud ennast kuulama ja ennast paremini nii-öelda siis oma enesetundest ka treenerile rääkima, et jah, ütleme nii, et sellest kogemusest on õpitud. Jah , 2 aastat sa siis selles tiimis veetsid , tänaseks oled tagasi Tartu 2024 meeskonnas , kuidas sa praegu tagantjärgi vaatad nendele aastatele , et nii tulemuste mõistes kui ka selles mõttes , et mis sa õppisid ? Ma ei kuulnud seda küsimuse algust, kas sa saad korrata? Jaa , et sa oled 2 aastat seal olnud , eks ole , et nüüd sa oled tagasi Tartu tiimis ja mis sa nagu õppisid nende 2 aastaga siis seal aste kõrgemal või kuidas sa praegu tagantjärgi vaatad nendele aastatele ? Väga selles mõttes palju kogemusi ma ei kujutanud tegelikult ette, mis reaalselt professionaali elu tähendab. Et see ei ole ainult, et sõidad rattaga ja teed kõvasti trenni ja saad tugevaks ja et seal on nii palju muid faktoreid. Ja samuti mingid logistilised asjad ja mul polnud õrna aimugi, et profi elu nii keeruline on. Kui ma olin sellel ajal 20 ja mul oligi, ma ütleks, kõige keerulisem alguses mingite logistiliste asjadega järgi jõudmine ja mingid planeerimised. Kõik sellised asjad olid nagu võtsid jõle palju energiat, kuna ma ei osanud nendega kuidagi tegeleda. Nel selle kahe aastaga ma ütleks, et ma õppisingi kõige paremini mingit logistiliselt mingit võistluste teemalisi asju paremini tegema ja see nagu aitab ka tavaelus, mitte ainult rattasportlasena. Nojah , see on väga positiivne asi , et kui nüüd saad aru ,
et jah , et mis kell kus ja kuidas peab olema , et see , eks see võtab aega kindlasti jah , et eriti kui sa tuled võib-olla jah , selles mõttes Eesti tiimist , et sul on jah , sul suhtluses ei kao midagi ära , et kui sa saad ikkagi eesti keelest asjadest kõigest aru , aga et Prantsusmaa meeskonnas on alati see , et seal inglise keelt väga ei räägi mitte keegi , et see ongi see Prantsusmaa meeskondade eripära , eks ole , et kui teistes tiimides on peaaegu igal pool on põhikeel inglise keel , siis Prantsusmaa tiimides on alati nagu põhimõtteliselt prantsuse keel ka . aga tänaseks sa oled jah , siis tagasi nii-öelda Tartu 2024 tiimis ja kuidas sul endal visioon selleks aastaks oli enne hooaega , on praegu , kuidas see läheb ? Eesmärk on profiks tagasi saada . Ja see ongi põhiline . Ja see tähendab muidugi , et mul peab olema tulemust . Ja jooksin praegu kokku . Õhtul hilja ka . Tulemust on vaja , ühesõnaga . ühesõnaga on tulemust vaja jah . Ja ma usun , et selles mõttes tase on olemas . lihtsalt on vaja jälle leida see Markus , kes on valmis võitma ja need kohad koju tooma  jah , no tase ja ka kogemus on selles mõttes kindlasti olemas , et sa oled juba sellel leveli ennem sõitnud ja tead , kuidas võidusõitudel ka käituda , aga kas sul on ka mingisugune plaan või mingid võidusõidud oma peas välja valitud , kus sa see aasta võib-olla tahaksid hästi sõita ja seda tulemust teha või kuidas teil võistluskalender üldse välja näeb ? Jah , on küll võistlused , mis ma olen nagu eesmärgiks pannud . Muidu kalender hetkel on selline , et meil tuleb nüüd Prantsusmaa .1 võistlus , mis on siis ka Prantsuse karikasarja etapp . see on , tuleb kindlasti väga raske sõit  kus ma tahaksin kindlasti hästi sõita , sest kui seal näidata , et ma olen suuteline mingit tulemust tegema , siis see annab kindlasti lepingu otsimisele juurde . peale seda on Loire Cher tuur Prantsusmaal . siis on mingid ühepäevasõidud Hollandis paar tükki  siis on , peale seda on juba Eesti tuur mais , et samuti ma tahaksin Eesti tuuril sõita hästi . ma pole saanud seda sõita ükski aasta veel . nüüd on mul see võimalus lõpuks ja . Oh, esimene kord täitsa jah ? jah , et ma olen Balti tuuri sõitnud 2020 , aga Tour of Estoniat veel ei ole saanud proovida  okei , noh , siis on , mille poole vaadata ja kindlasti meeskonnale ka väga oluline võidusõit . kuule , aga me oleme juba rääkinud päris pikalt sinuga , mul on sulle lõpetuseks niisugune küsimus , mis paljusi kindlasti painab ja sult kindlasti tihti ka küsitakse . kas sina ja Roomet Pajur olete omavahel sugulased ? ei , ei ole sugulased , et lihtsalt kuidagi on selline kokkusattumus , et meil on samad perekonnanimed . jah , aga see tõenäoliselt painab teid elu lõpuni , et inimesed , eriti kindlasti ka välismaalased , arvavad , et te olete lihtsalt kaks venda Eestist , kes on kõvad jalgratturid . ja , et mul Prantsusmaa tiimis samamoodi öeldi vahepeal , et ma vaatasin , et su vend tegi kõva sõidu . siis ma pidin neile seletama natukene olukorda . nojah , et nende peas see on niigi riik , kus on mingi 2000 inimest ja siis on veel kaks jalgratturit , kes on ühe sama nimega ja on ülikõvad ka , et see on tõesti päris suur kokkusattumus tegelikult . jah , tõesti . kuule , aga suured tänud sulle sinu aja eest ja ma soovin sulle edukat hooaega ja et jõuad taseme või kaks kõrgemale tagasi . aitäh .
loodame parimat . Davai, tšau . Tšau .